Kayseri Robot Süpürge Servisinden herkese merhaba. İş yerimize ulaşan Dyson 360 robot süpürgemiz tekerlek arıza problemiyle geldi. Cihazımız uzman ve profesyonel teknisyenlerimiz tarafından hızlı bir şekilde arıza tespiti yapılarak onarım işlemine geçildi. Tekerlek sürücü devresi tamamen değişti ve cihazımız şu anda hazır. Sizler de bizimle profilimizde bulunan WhatsApp hattımızla irtibata geçerek 81 ilden ücretsiz kargo gönderimi yapabilirsiniz.